guys, good morning and welcome back to my YouTube channel, Serham Vlogs. Okay, don atum, video van biar ding pek lo di. Week bak do bo, one week bak so silo ni pene. Non pini abang ke, mane Karbi Fresher Meet aphan di money collection he. Labang lo. Nelitum aphan ta duty tanglok tho, lasi neli ta dun nangkok lo yo. School uniform, college uniform ipot ma bade la project ta do ma di. Assignment he di, la ta chet submit dai pia college along an. Mo an abang lo non la money he collection dam lang, lasi ke mo an abang si ako college along ma pali thupo. Non abang pote tovar dam bom lo yo. Oh, video van di ipot mar de di, exam do komat di, rion abang la lo. Exam do ke Saturday arni jut lo. Sunday arni ta video van along de long ke pini abang si ako pangcheng thup lo yo. Non abang tovar dam bom. Nelitum arong tovar ulte yo, inghan sai te. Yo, inghan sai de. Oh guys, non abang de long anang le lo yo. Achu lang the mati di. Lang the ma lang do lo tovar da dai mi te di. Yo. Lang do lo yo. Pakek nangkokpo. Inghan te inghan lo yo ke, ne keng ke. Okay, don atum, lasi channel along kevang mi lang atum te subscribe kan kelang atum te subscribe sing oi. Okay, subscribe tang non mana choro lo. Oh, non plang vang lang dang support pusi ning thelo. Lasi video skip ke pen pen di, lang thor noi. Anke subscribe kang eng di, mo comment pi noi. Oh, Karbi Fresher Meet kadokave ta chetong ya. 16 arni pusi pu. Yo, nelitum arong de long te lason yo. Teroi thek abang ave lake ho, so de long di teroi. Mane penang an tung teroi hai hi atum do laso de long he ho. Jo. So na ya. Adi long si. Apum de long nelitum arong do te mo comment nangpi ngoi de. Yo, aroi lo. Lang athe san oi lang. Mo comment nangpi do ne ngoi son de long. Teroi athai do pulote. Oh, hijuk no ya no yo. Yo, kelak ta lang lo kedam ni puan pensi dam kok hong ko. Inghan chepado van pilo uniform ne amati di. Lalo. Arni lagi sosok lo yo. Oi guys, non abang lo de la tovar dam bom lo neli. Hot da be nang sing hong nampo. Lahelo abang ke do thai den mati di ho. Wala kam hena par de long lo. Lahelo abang te do thai den mati di. Lasi nelitum arong kepho cheng lom, tovar lom sing hong nampo. Dan si, tole si. Tangte, along so pen chetong thu na. Neli hijor pot hong hong na tum nang thumpo. Lama neli hem anghari abang market asi dokok lo, ha tong sing hong nangkokpo. Tangte along so pen chetong thu na. Okay guys, non ma dak selo yo. Kanghong lo tovar. Bang vela, labang neli hem amit than ho. Yo, aje me hem do din te lage da hedi pisar dom pisar kleng dom lok si do. Dak lok si dolo, ningkan hini ni dolo ba. So selo ni ko so ni te chini dolo. Hem abang te, mane di, an hai juga teng chekat dui lagi. Het, nang peter lap lo. Pik yo. Hamek side lo chekordun ong si sa. Ya, gunda, gunda. Hem do di, methan, ay, juk, ngan sak dero juk. Finally guys, non ma ajur potom nangli lo ju le ho. Gari le theklong budi nelitum. Nangli lo. Aja, aja, aja. Nangli lo yo la no. Non ma ke bar po. Kopu pen lo pangcheng po ke? Kopu pen lo pangcheng po? Ada he. Dama. Kopu pen lo pangcheng ma pulo neke. Okay guys, lahen lo yo. Alu abang ke di. Tang lo, tum abang ke dak kham long ke. Ha? Tang lo, non nang nam lok lok lo. Yo, lahen lo alu abang ke. Non pali dam yo alu abang lo school school long. 16 October 20. Oh, ini dak Rasinja Studio Hall. Studio Brahma Hall. Ke don atum. Kadokave ta di apor do tang chetong do nengko 16 arni lo. Karbi Fresher Meet di yo. Ane yo 16 arni lo, date abang ke mo kadokave ta apor do tang chetong do noi. Di. 20 Amol Karbi Fresher Meet ho yo. Thong Nokbe College. Yo. Mo chetong ya, kadokave ta. Yo. 16 October lo yo. Non nanglepo non ma lo. Oh, dak abang non nanglut yo, dak pangcheng lo. Dak abang si kecheng. Ha? Ko labang lo. Ko labang lo, arlo abang lo. Dak an. Dak choklo, angtum dak choklo. Non dak puchim. Pachim Borganga LP School dak abangsi non nangdunlo yo. Kechengsi lo dak abang. Welcome mana school ta. Arong men pute di kehai Teron arong pulo di dak abang nelitum arong dung mati di. Oh, lapu abang pute hidi lo guys. Hidi view abang lapu abang pute di yo. Okay, dah guys, non dak nelitum arong school Borganga Govt LP School along abang tang-etlo. Hey, dak lo ma nangtum rong? Dak lo, dak lo. La nelitum arong field lo, dak abang school lo mati di. Oh, la nelitum arong lo, paklang kle lo arong abangke. Non abangke along aprek kedam thupo, nanglang non bom video abang le. Skip kedan kecheng men jon chini thor bong ke. Dak abang third school hala abang hala bo. Office room. Arloso le pinso abang ni abang ni. Third number nanglo, third angdeng nanglo, dak ke common lo. School nanglo ready. Terus selalu semua chetong kenang ko. Okay, pini abang alam nelitum la jirpo bike abang dia so problem do chat, to hing do chat tik alam abangke. Non abangke along kaprek lo, Longthom school di nelitum par-etlo, non along kaprek damthupo. Lasi video abang di skip ri noi nanglang non bom. Longkan school along nelitum puri hini di la. Jaljuri to Narlongti an tho. Narlongti area nanglitum chinine, chinine, nen ta nelitum abangke chedam chevang ver ason yo. Jirpo atum dokok mati. Lama. Ni abang ni area ta kalidet pot. Area abang kali sita. Mana orang dorong Jaljuri bridge delong abang si delong langphet tan jo. Oh, अभी जाएगा। Oh, दूसरे स्कूल में जाएगा अभी। Nelitum gari abang problem dokok lo, non abang start dek tik, start chebon pek tik lo. Alomso mepo, alomso ta hingno dak lason yat binak lo. Arni leke so. Yo guys, an arni so de gari chingdoi nangkok lo. Mane gari hingno rem he. Yo. Kosto lo arni so aphuthak, kosto, kosto lo. Non abang dak Jaljuri area si dolang ho. Non abangke lapu aber, lapu iphrang nangsi dampo apor ho. Lama abangke yo start chebon chek lo, gari abang start detlo. Arni lake so kosto ik lo. Kopi kopai lo ma ya hedi. Lama abangke. To, bor-i lang langpo, pame aphan. Okay guys, non abangke je wala tarika hoga abhi. Non abang hem gari che-en nam-etlo, anke non abang lalo yo. Pachesan pon nangpo. Non abangke laso akam abang an melo ke yo. Gari ke bikang kok cholo bote mo ke bang leng ke-en pin cholo bo. Ini thonong kok na. Showroom along lo. Kup pen bo ho. Oh. Jangthu ni gari ke. La claim along melo, jangthu param along melo yo. Jangthu adha liter ni dolang 50. Ni lang 50 dolang. Kosto lo. Ini bo. No ekta, no ekta. Dak pen ho. Dak ke chokchit ko. Ngom mo tala ke chorak silver no free. San pen nang bo. Non abang yo, laso akam an melo yo. Nang ko ji ko chit ni. Okay guys, non abangke gari abangke meme detlo, non hem gari che-en namsi ako gari abang van nai lang ko, laso ko la chepasan pon nai lang. Kosto oi. Apa yang bilang mana? Oh, che start det chebon chek tiga. Lalu ke chok che detlo yo. Kali thau nong be. Alam nelitum pini money collection he. Hala abang along ke school school si dam nang mati. Anke non abangke along kaprek chetrek thupo, along ke gari abang nang start chebon non chek tik lo. Nang terek lo. Hey, ding ong la ni. Ding ong ane. Dan apa? Pachini lang ke? Han den na. Kosto wai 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 detlo. Cholo la ni. Nang thor long de koi nang. Dan velo, thai velo lagi. Non abang ke dak phli angdeng school along mano nangle yo. Ampukhuri school along abang lo non abang ke. Non dak abang dampo yo. Labang lo school, Ampukhuri school abang ke pini first dang lut ke. School along pini first lo nanglut. Nang school ta thekdun longle pinlang bohong chetai ta. Direct college ni. Inghan do, inghan jo. Sindel pot. Non lo marve jangpik alam abang ke. Non lo marve jangpik ong mat. Inghan do. Lalo face lapu lo. Lalo Ampukhuri Assembly. Ampukhuri, Howraghat, Karbi Anglong. Okay, office dak abang ke. To, pu ho. Nangthan thang ke. Lam ison bak. Hello guys, now itum jo. So let's go, Karbi Interest Army dahan non itum. Itum financial for help for apot school pinong kami humri dam-iklo. Lapen non aphrang tame nanglang pon bom along school thek nang pon nangtum. Lasi. Okay, bye. Non abang phli school di itum ke abang ta. Phli school along non abang ke Howraghat showroom along an la jirpo bike dam yang theng ta bike abang showroom along an. Purified dat lasi. Non dam abang thon pali dam thune lang an si along kaprek kaprek dam e dam thu longpo juk dak si roset heng tan itum ke Bihu kekhang asonsi. Yo roset heng tan yo. Non abang ke Howraghat pali po. Oh, gos. Kuyan mandet no. Da chalo biko marlo pon thorpo. Gari bikang bo non abang ha? Oi, khali konat lo, nole. Lale bu biko chok ho. Oh, tang oh bhai kri hai. Dah chingki kang oh yang ke. English an dolang ma? English pon so. English. Na, so. English dobo. Narlong si adarso tika. Adarso ba. Na no ta. Adarso pulo la, la kalilang ho. I. Kang than la thukse dale ya. Ni de to, dak Narlongti area dak along school abang le lo ho. Dak abang pute Semson Sing Ingti English LP School hong ke lapu abang pute Narlongti Adarso School. Non nelong dolang anta. Nelitum dam ni hedi non nelong dolang dak Narlongti area abang. Non abang dak. Joike li Sungkrung lahai akam ta. Sungkrung. Non dak abang la. Thai Joike pu tahai lo ta Sungkrung. Laisi abang ke. Laisi abang pute la Semson Sing Ingti abang lo de yo. Abang ke hedi ho. Dak abang along ke non ke yo. NAR. Non la abang ke. NARLONG. ATI. ATI. To, tangte video abang ne ponglang non bom mo. Ese je pathe wa hidale school along pina mati dia abang class en bom mati. Adarso, Adarso dolang ma. Adarso. Non apor abang pute 11:55 ni an lo, non abang si da-an avelang yo. Non abang ke long pho lo dak, long pho nangchok lo dak abang ke. Netum ke yo kam do chat ya nangtum le ang. Oh, kam dokok ya ju. Non lapu LP na abang si dampo la Semson Sing Ingti LP na abang si. Abang si dampo. Oh, lang ke. Oh. Ha? Lapu abang yo LP. Office ke konat abang. Labang ibo yo. Dah abang. Dah. Ih, ko. Pu abang classroom lo yo, classroom paklang nang pure. Nah, abang classroom, ko-an class lo ko lake ho? Ko-an class lo lake? Class 5 ma class 1 ma ko? Class 1? 5? Oh, class 5. Oh, ano ya school room ke? Pulo hap anda lo lapu abang ke ME abang lo mo hapu ada di, hapu ada abang tangko next abang damthupo dak tangdet te. Non dak Narlongti along abang kodak tang pali thulo jo. Tokbom lo dak ta. Adarso. Dak abang ke LP abang lo, ME abang mari dak LP abang lo. Oh, abang ke student aphan an pachut lok angdeng lo jo, netum nangli. Oh. Kam karju kai bolan jo. Koni mo pen dolang ekdom kholang ram sak sak na. Okay guys, non abang dak Kajasrai school along abang yang dulu jo. School up. Boni hanang pon bagi biat kulit atong ke jo. Kajasrai LP School. Office lo hala ke. Tengping song arlo tum nandu. Student. Oke, langsung sih. Okay guys, non abang dak college along assignment submit et don union room si dolo. Pini abang ko-anta lo ko? 9 ta bo school. 9 ta school an pali lo netum hedi. Ke avelo ke pali si sai non ihum avelo, school ihum abang, ihum avelo pali abang ke. Dita dak mo apor dote tina belum dam thupong ko. Non abang assignment ta submit lo, non abang ke hem si dam rinti pu la nang chair lo to dam pen ke dam mati. Lasi video abang ke kecheng mejo nang nang thorpot choro lo. Yo bang thom lainut. Lainut. Kelak rinti sai del lang ajun je pelang to dam pen kelat ta. To lasi mo akaprek di long aja tong thana. Pini video lang aja ding na. Tangte.